Извиняться — это не только не позор, напротив, это признание вины и покаяние. Может быть, эту практику подсмотрели у Чечни всё-таки и у чеченского народа? Нохчийчоьнан вице-премьерна Умаров Джамбулатана хетарехь, нахана хьалха дӀа а хӀоьттина гечдар дехар эхье хӀума дац, мелхо шен сица оьздангалла, гӀиллакх хилар ду. И практика йолу Оьрсийчохь яржо еза, боху цо. Гечдар дехар Нохчийчуьра схьадогӀуш дац. Иза долу дуьнен чуьрчу динашкахь лелош йолу практика ю. «Говорит Москва» радиостанцина еллачу интервьюхь дина оцу кепара дӀахьедар вице-премьеро Умаровс. Нагахь санна цуьнан къера хилар даггара делахь, Далла хьалха нахана гергахь цӀена ву иза, боху цо. Так что извиняться — это не только не позор, напротив, это признание вины и покаяние. Цундела ас тахана сайн наказание еш ю. Нохчийчоьнан бахархошка тайп-тайпанчу бахьанашца доьзна меттигерчу Грозный телеканалехула а, хьаькамийн аккаунташкахь а кест-кеста гучуйовлу гечдар доьхуьйту видеош. Дуккха а политикаш, юкъараллин векалш емал йина практика ю иза, амма еха таханалц. Нохчийчуьра бахархой аьшнаш бен видеона терго йина Американ Цхьаьнатоьхначу Штатийн комиссино дуьненаюкъарчу динан маршонах 2021-чу шарахь зорбане яьккхинчу рапортехь. Талламчийн авторша хьехна Вашингтон Нохчийчоьнан зорбанан министрна Дудаев Ахьмадна дуьхьал санкцеш яха аьлла.